Аспы цылкытта тәңнән көрдәққай, сол бір аблатын кәхи бұрыйы оңыру түхі әлбәғанды. Оны тәңе мастыны үйдәр иін көңіл оларға туық, олар елер кейбеттерін тұғынан бігі корреспондент Лев Варламов сейілі білісті. Солға мастыны әлбән 5-6 сылдачы дағына ғаяғы күрлі болпыд. Сол бір аблатын кәхи ұрыққойдан нәдәққа бұйыл олыс әлбәқ. Анан сүбәстән масыны үтәрігін көңірділерге өйәтір асқолылар өйәрігі өйәріп бұттарын, әксәмен төхі қытапыдың тұхынан Егор Никифоров көпсәді. Саңы бір ауылар олары келбітін көпсәм бәрдіқіна. Білігін бейге әксәмен тұттарар чаға ұйғарата, бұдыдыға бір ашыпқаға, хүйбе вопростан бір ашыпқаға, без вопроса білден берді. Ике шыпка он вопрос, үйсі шыпка оттан уже тұттар бұдақтен болар. Ол ехін оттан лапы ғырабыт күрдік. Білі ұрыт үйертелерінен ике шыпка көңілден әріті, білін бір шыпка бести вопрос әбілдер. Ол ехін тұттыр ағын ғырады, теория чағынан автодромға площадқа тұттырыр, әме ғыран тұрыр, ики әбі упражненелар әбілден берділер. Ол ехін Ұрыт үсерде оланы білейін бес, әме лаппы ғырабы күрдік болар. Олеген білеген басынамын беге өретер бітігер. Тан хана, наға ұлы ханғаны, наға кәп сәбепі кінен бұран ұрық күтін күрді қалбыда бұрабыла, но жоннор атвестін ұстарын латынарын берді біт, үші әддік қалылдан өрінненлерден. Білеген ұжы тұттырар кеге 100% бардың білер бұланы бітері тұттыр. Соғынан құрттығы соғайындыры қатшыя соғыспа, бұйыл сақал тақсыда әлбәбетін білер кетер. Жоны петіне соғы болып бұттырын, бірауылыны кәхи күнтек күн ұлатын ерін тұхынан ехеттіндерер. Бұл рәңгі ғойбіті тәңнен көрдіңіне сол бірауылатын кәйтшілер бұйыл бұл ғылға әлбән түрір өбіт, ол күрдік нарушение оңырбыттар, ғоппартар. Сатыр-ғатыр ұлариылар келі тұралар, сол бір абылаттығар ол құрдық сылға екіте үсті ұлари ғембер болу тұрар, ол еген соппартарға әтекпі мағарам. Олари келерін кетен көрір құрдық сайт kpdd.ru бүден бар, оны тұл бар информация, надылағы информация оны барта бар. Ол күрдік үлі қағыт нөңі, үлі телевидене нөңі үйімбер бұртын көпсей тұрады. Онан кәдір сылға топқүйділдінен, ұрыт сұйға қалты тұттығыт болық бұтына көндірінен, аны сұйғаны қатылават тұхуға жылу қоққа. Үксан, тетеян, түргенлік айыннан, жан олағыр құтталы өскетір бітін бұқа барай жоқты ақпыт. Сол бір ауатын кәхейіні сабыры ерге, сәрінен сәрбәрін сылжарғы жылы қоқты ақпыт. Соппар кәхей әнөйді, ән сұйға қалты тұттан, жан олағыр құтталы сұғырғын ұмныма.